La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. TV7 nukpɔlawo, aƒenɔwo kple aƒetɔwo, mixɔ míaƒe gbedoname kple bubu. Eleke míagblɔ be nyitsɔgbɔdɔe me mi katã míefɔ egba to amenuveve gã ma yi tso mía ɖela Yesu Kristo gbɔa ye va na mi be míete ŋu le afɔ te egba sesie. Míeka ɖe edzi be miaƒe aƒemetɔwo kple mia viwo katã wodɔ nyuie. Ke míawo hã míefɔ le TV7 ƒe aƒea me. Egbe ye ganye ŋkeke yi dzi ye nye kple miwo míegado go le afi ya ɖe dekɔnu kple subɔsubɔkɔnu ƒe wɔna eme. Abe ale mi katã míenyae ena, mídzina be míadzidze mía ɖokuiwo le dekɔnu ƒe nyawo me vevie elabe wona míenya be dekɔnuawoa, ne mímenya wo gbɔgblɔ kple wo wɔwɔ oa, etsana ka ɣeaɖewoɣiwo kple subɔsubɔkɔnu. Vɔ henye subɔsubɔkɔnua, wobe míawɔ ŋuti dɔ kple emo vevie eɖoɖo elabe Mawu gã ɖeka gblɔ be Mawu ʋãŋue yenye, yemedzina be woama yeƒe ŋutikɔkɔe kple ame aɖeke o. Ye tae wòle be míake ŋku le subɔsubɔ ƒe enyawo me ɖo. Míagblɔ be egbe ƒe ŋkekea, abe ale mí katã míenyae ena, enye Christmas ƒe ŋkeke. Christmas ƒe ŋkekea, azãɖuɖu ye wòyɔe. Ke eyoyoe ƒe azãɖuɖua, mí katã míenya enu yiwo ne dzɔna. Vɔa míedzi be míako enu yi nenye Christmasa alo yi yɔm le egba be Yesu dzigbe ezã. Edziedzi wogblɔna be ɖeviwo ƒe azã ye. Nyateƒe nya wònya alo alakpa dam wole. Míegbɔna enuƒoƒo ge ku ɖe eŋuti. Egba magblɔ be míaƒe amekpekpe yiwo le mía gbɔ ne míakɔ dzro enya yawo mea, Pastor Frank Agbi Awume etso Tokwe Protestant ƒe hamea me le afi ma. Kɔa míagblɔ be ame velia yi ne le mía gbɔa, Pastor Gideon Atiogbe etso Assemblée de Dieu yi ne le Amada Homea eye Pastor Atiogbe le ye nye ma. Kɔa míekpe mia dometɔ ɖe sia ɖe be mianɔ anyi kple mí. Abe ale ye agbonuglã ahɔ̃dĩ evelia ye hã le gbɔnye le afi ya ale be mí katã míava yi ɖe enyawo me tsitotsito ne míakpɔ ɖa be leke kpɔtɔewo gbɔna ayi ge ɖo hã. Tɔnyo miawoe zɔ. Miaƒe tsoƒetɔwo. Leke nyitsɔ be dɔe. Míegava ɖo dekɔnu ƒe nyawo gbɔ elabe woƒe dekɔnu ale na mí ƒona ƒu. Egba enye ŋkeke tɔxɛ aɖe. Tamenyo ayi gblɔ míele fia amewo nui mu ɖaa kaka womegaŋu kpɔm o. Ekɔa mídzi be míaƒo nu ƒo ku ɖe nu yi nenye Christmas ƒe azãɖuɖua eŋuti. Evɔa mínya be Christmas azãwo yɔe ne afi ye míekpɔ numuame kple tɔ le dzidzɔkpɔkpɔ le kɔa míado dzesi zi ɖeka be azã ye le fi ma. Pastor Frank Agbi Awume, meɖe kuku ne woƒe azã nu ka wònye o? No be azã, azã nye le Hebritɔwo gbɔ egɔme nye be woagbɔ lɔ ge yi be míegbɔna fifi la aƒo nu tso Yesua ŋuti le Helatɔwo gbɔ. Azã le Hebritɔwo gbɔ woɖunɛ abe eƒe tɔtrɔ le abe le míenye ene. Le kpɔɖeŋu me, míele ɣleti wuievelia me eye ƒe ye gbɔna mea, ne ɣleti wuievea gava ɖo koa, ewɔ enu yi ɖeka. Ale be le wo gbɔa, eyae nye yɔna be azã alo ŋkeke ɖe ŋkeke yome kaka ɖe ŋkeke yi ke miedze ŋkekea gɔme xexlẽ lea, ne miegava ɖo edzia le ƒe ɖeka, ɣleti ɖeka alo kɔsiɖa ɖeka megbea, kema woyɔna be azã. Elabe gbe sia gbe le ŋkeke yiwo katã le míaƒe ŋgɔ eye ɣleti sia ɣleti la, wɔna vovovowo nɔa wo si elabe agbledelawo nye, elãnyilawo nye eye wokplɔna ŋkekea ɖo ku ɖe ale yi wole woƒe elãwo nyi kple ele wole woƒe agble dem ɖo. Ye woyɔna be azã le woawo ya gbɔ. Ale be ŋkeke nɔa wo si, woto asi ŋkeke tɔxɛ aɖewo be egbea ɣleti wuievelia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-atɔ̃lia le kpɔɖeŋu mea, enu yi ƒe azã nye yi elabe wɔna aɖe dzɔ le ŋkeke ma dzi ye wòawɔ be woaɖu eƒe azã aɖo ŋku enu yi ke dzɔ le va yi dzi bena ame yiwo adze wo yome ye ɖeviwo la woasrɔ̃ nu aku ɖe eŋuti ye nye azã yi woawo ya ɖuna. Kema nye nusɔsrɔ̃, enufiame kple bubuawo katã. Nene míase egɔme ma. Ne míase egɔme nyuie. Nyemenya ne le nyanyui hamatɔwo ɖeka koe gɔmesese ma le wo si o. Pastor Gédéon Atiegbe meɖe kuku le Assemblée de Dieu tɔwo gbɔ ɖe azã nu ka wònyo? Enu be azã míkpɔ bena le kaka gɔmedzedzea Yehowa Mawu ye wɔ xexea me. Biblia na mínya bena Mawu tsɔ ŋkeke ame ade tsɔ wɔ xexea me eye azãgbe sia azãgbea kple eƒe nuwɔwɔ. Ŋkeke adrelia Mawu dzudzɔ etrɔ zu gbɔɖeme. Le kaka gɔmedzedze ma woyɔe be azã. Eya ta le yi me ke ese va ɖoa, ekema Mawu wɔ ɖoɖo na eƒe dukɔa ku ɖe azãgbewo kple ɣeyiɣiwo ŋuti. Dzudzɔgbea, míate gblɔ ko be ele si be azã gbãtɔ amegbetɔ gbɔna ɖe eme. Megba wɔna edɔ yiwo wowɔna tsã le kɔsiɖa me egbɔna ɖe eme eye a ne kpɔ ŋɖea ela ɖu la ɖi ɖe eme be agbatrɔ kpɔ ŋusẽ vi ɖe ne enu bu gba kea agba yi yeƒe dɔwo dzi. Nenema enuwo dze gɔme kaka keŋgbe va ɖo kalendawo dzi eye kalendawoa si be leke mía fofoa gblɔea azã ya tsã kple nu ya dzɔ eya tsã enu ya dzɔ eya tsã enu ya dzɔ. Donc ne trɔ kakakaka gba va ɖo dzia woɖona ŋku dzi be nu ya dzɔ nu nudzɔdzɔ ya ele be woaɖu eƒe azã eya tsã nudzɔdzɔ ya tsã woaɖu eƒe azã. Wotɔ nuwo lélé da ɖi ne azã trɔ kaka va ɖo dzi kpoa wowɔna ŋuti dɔ. Nene tɔgbi ɖe azã me be nukpɔkpɔ alo be nufiafia dze gɔme kaka va na egbe. Eye egbea ne míalé ŋku ɖe eŋuti le xexea me kplɔ godooa, eƒe ŋkeke 365 ke le ƒe mea, xexea me le dze agbagba bena ŋkeke ɖe sia ɖea nenye azã ɖe kokokokoko. Woɖena azã ya tona be eya ya le ye míawɔ ŋuti dɔ ya, eya ya le ye míawɔ ŋuti dɔ ya. Vɔa le xexea me ƒe nɔnɔmewo le ɖe ɖe goa eye na wotsɔna azãwo ɖona ŋkeke vovovowo dzi. Vɔ ne magblɔe kpui ɖe koa, ne mítsɔ kɔsiɖa ɖeka míkpɔ be eye Mawu wɔ xexea me. Donc ŋkeke adelia, ŋkeke adrelia Mawu dzudzɔ azã edze gɔme tso fi ma. Enyo. Míeda kpe agbɔnugla me meɖe kuku enye nya yi medzi be mabia woa. Ɣleti xlẽ kalenda ya gblɔm wolea, fi ka wòdzɔ tso? Ok, kalenda yi alo ɣletigbalẽ yi ke ŋuti dɔ wɔm míawo mí le egbea, wonam be enye Romatɔwo ƒe dzesidegbalẽ ŋuti dɔ wɔm míawo míele egbea. Elabe tso gamɔwo me kea, Romatɔwoe nye ame yiwo ɖu xexeame dzi. Woƒe nusɔsrɔ̃wo, woƒe nufiafiawo, woƒe denuwɔnawo, woƒe nuɖoanyiwo, wowoe nye nu yiwo ke wo me woléna ɖe asi. Abe ale yi ke mía tɔwo gblɔ fifia va yi enea, nyateƒe nya wònye be kpui ɖe emea, azãwo nye dzeside kple ŋkuɖodziwo. Ete nye nudzɔdzɔ ɖewo léle ɖe anyi alo bubudede ŋkeke vevi ɖewo kple asixɔxɔ dede wo ŋuti. Ye azãwoa, woga wɔnɛ be amewo ƒe susuwo ga enyɔna ko enyɔna ye wogagena ɖe yeyewɔwɔ kple asitɔtrɔ le nuwo ŋuti kple ŋugbledede. Azã ƒe ɣeyiɣi mawo la, dzesidede tɔxɛ aɖewo yiwo ke nɔna wo ŋuti le amegbetɔwo gbɔa ye nye ma. Ne mase nane gɔme, ne míyi ɖe dekɔnu ƒe akpa dzia ɖe, ɖe míate ŋu ayɔ azãɖuɖuwo be ƒetatɔtrɔa? O, enyatia ŋutɔa, eɖe ŋutɔ ƒe ŋkɔ ɖe go xoxoe eyi ke Pastor Frank Agbiawume tɔ nya dzi zi ɖeka zi ɖeka. Ŋkɔ yi ke nya me yɔ vɔ mesi oa, enye ƒetatɔtrɔ. Me ye vɔa, ɖee mesi o, pastor ho mesi o, enye ƒetatɔtrɔ. Ne be woxlẽ azã ʋuu abe ale yi pastor Tio gbegblɔe ene, ŋkeke 365 ewu nu koa, ke azã aɖe kpe. Ekpɔ ɖe afia, azã aɖe kpe. Eƒe aɖe trɔ ye le ʋegbea ŋutɔŋutɔ mea, ƒea be kpekpe azã ƒe nuwuwu. alo ŋkekea ƒe nuwuwu, ŋkekea nagatrɔ agado go. Le ƒegbea mea, gbe ɖeke meli woadzɔ nɛ be ƒe be Ƒetasɔsrɔ̃ ene. Yi nye ƒetatɔtrɔ. Menye be míabɔ busu kple nyagbe ma be enye ƒetatɔtrɔa. Na mɔ ma ɖe nye medzi be nawu nu afi ma axɔe ɖe asi o. Elabe mekpɔ fi yi me eʋu susua le. Ta wobe ne ɖevi manyanu lé lãmu ɖe asi ɖewo xɔnɛ le si. Ta maxɔe le asi o. Yo, meɖe asi enu nɔ. Ekpɔ be ʋegbe yi do míelea, gbe aɖewo nye exɔ asi. Enuŋlɔ ʋegbe ŋuti nunyalawo gblɔ be ʋegbea be nyatiwo katã wode. Madzi dzesidenya alo nyafɔkpe aɖeke ye makpɔe le míaƒe ʋegbea me. Ye wɔ be gbegbɔgblɔ yiwo katã kloe te ŋu srɔ̃ ʋegbea. Ne be wogaŋlɔe ɖe aleke keake woŋlɔe hã, wodonɛ ɖe ʋegbea ƒe ŋɔŋlɔ ƒe yɔyɔ dzi le agbalẽa me. Le ʋegbea mea, ne wobe ƒea trɔa, egɔme koe nye be eƒea tɔtrɔ kakakakaka gava dze afi ma ke eƒea trɔ. Ye wɔna yiwo ke nanɔ eme ekpe ɖe afia, wonye ƒetatɔtrɔ be azãwo. Subɔsubɔ be ƒetatɔtrɔ be azãwo ye o. Dzidzɔkpɔkpɔ be ƒetatɔtrɔ be azãwo ye o. Nka nɔviwɔwɔ be kadodo ƒetatɔtrɔ ye o. Metrɔ nuɖeke le ʋegbea me o. Ke ne ame aɖewo ŋutɔwo tsɔ susu bubu aɖe kple nyenye tɔxɛ aɖe tsɔ de nu be ƒetatɔtrɔ ya yewoɖi ɖe aga ne nu ya, eme enye nya bubu. Ta nu medzi be makɔ aɖo nya yi ke nèbia nu. Eye nye ma. Matrɔ va míaƒe pastorwo gbɔ. Meɖe kuku, Christmas, wobe Christmas, yevuwo ƒe gbe. Vɔa mi va sese megbea be wobe Yesu dzi gbe ƒe azã ye. Yesu dzi gbe ƒe azã ye. Pastor Frank Agbia, meɖe kuku, Christmas a, egblɔ fia be Yesu dzi gbe ƒe azã ye, fia be ɖo kpe dzi. Leke wòdzɔ kaka fi wòva nye Yesu dzi gbe ƒe azã? Míaƒo nu vi aɖe tso eŋuti le goya me be le yi me ke Kristo hamea dze gɔmea, trɔsubɔsubɔ nɔ anyi eye trɔsubɔsubɔ gale egbea ya lo. Enu ya hã nɔ anyi. Romatɔwo ɖu Palestiniatɔwo dzi alo Israelviwo dzi eye nenema ke Yuda kɔnyinyi ye nɔ anyi gama me. Eya me Yesua va dzɔ ɖo kple susu be yeava wu enu yiwo ke ŋɔŋlɔa ŋlɔ da ɖia nu be yeakplɔ amegbetɔwo woagbugbɔ aɖo ta ɖe Mawu gbɔ le eme ke wova da vo le dzi le Eden bɔ me. Ale be Christmas abe Kristo ƒe dzidzia enye ŋkeke aɖe yi ke míedae ɖe ɣleti wuievelia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-atɔ̃lia dzi. Nenemae míesusu eye nenemae míeɖunɛ. Vɔ nu ka gbɔ wòtso? Etso Roma fia yi ke woyɔna be Constantino gbɔ. Eyae le nuƒo geɖewo nu kple nufiafia geɖewo nu la, míagblɔe ko be eva xɔ ɖeɖefia. Elabe ye ŋutɔ nɔ trɔ̃subɔsubɔ me. Exɔ ɖeɖefia eye ɖeɖefia yi wòxɔa, amewo gblɔe be nɔviae nye Kristotɔ eye trɔ nɔvia nyɔnu ye trɔ zu Kristotɔ. Ye to nɛ be le yi me ke wòyina ɖe aʋa ɖe wɔ gea, wòatsɔ atitsoga ɖe asi. Eye le yi me ke wòtsɔ atitsoga, eɖu aʋa dzi. Kemea be ah, Yesue na be yeɖu aʋa dzi. Vɔ kokoko míenyae be Yesu ekle ɖe eme le gaƒoƒo aɖe me wɔe be wòxɔ Kristotɔ, wòzu Kristotɔ. Ale be le yi me ke woagati Kristotɔwo yome, elabena woti Kristotɔwo yome be ame aɖeke mekpɔ mɔ asubɔ Kristo o. Le ema mea me abe le yi agbonugãgbe vivi la enea, nyenye ɖoƒe etɔ̃ ye nɔ anyi. Enye Romavi woaxɔ, enye Yudavi woalɔ̃ axɔ, alo nenye trɔ̃subɔla woalɔ̃ axɔ elabena wogblɔ be amegbetɔ tɔgbuiwo ƒe kɔnyinyi me ye wole. Kristotɔ ya, Kristoa wodzi medidi o, taflatsi kɔa wosusui be o ɖeviwo ƒe nue, ale be womexɔe kura o. Ebe le yi me ke Constantino va ke ɖe eŋu be o Kristoa ekpe ɖe ye ŋuti ye yeɖu aʋa dzia, ye wòtrɔ eme yi dukɔ Romatɔwo ƒe trɔ aɖe yi ke woxɔ tso Iran egbea yi ke woyɔna be Mitra yi ke nye ɖeke míayɔ ŋdɔkutsu ƒe Mawu. Mawu wo dometɔ ɖeka. Eƒe ŋkeke nye. December 25. Eya woyɔna Mitra ya be eya nye mawu gã alo yi ke klẽna, yi ke nye ŋdɔkutu maklẽ, yi ke nu matsi gbe ɖe o. Ye wòbe o, ne nua le nenea, Yesu yi ke kpe ɖe ye ŋua, eya boŋ anye ame yi ke ƒe kekeli mabu gbeɖegbeɖe o. Ta wo netrɔ Yesu ƒe dzigbe tsɔ da ɖe ŋkeke ma dzi yi ke nye ŋkeke 25 le ɣleti 12lia me. Ale be le nyateƒe me la, Yesu ƒe dzidzi ƒe ŋkekea yi ke wotrɔ da ɖe ŋkeke ma dzi la, míagblɔe be trɔ̃subɔsubɔ ƒe azã ye wotrɔ xɔ ɖe Kristo tɔnyenye me. Evɔa mímagblɔ be woxɔ Mawu ma alo etrɔ Mawu ma ƒe wɔnawo ɖe Kristo tɔnyenye me o. Ŋkekea ye ko woxɔ tsɔ Kristo tsɔ da ɖe ŋgɔ be ya le ta na nuwo katã. Le enya ku mea mía agblɔe nenea eye enya ya va eme le eƒe 538lia me tututu. Ŋkeke ma dzi ye wodze Krisimasi ɖuɖu gɔme alo Yesu ƒe dzigbe gɔme. Elabena magblɔe atsɔ wu nu. Le ɣe ma ɣi me la, womeléa be na dzigbezã ɖuɖu o be wodzim le ŋkeke ya ao. Eye ne míalé ŋku ɖe ema, nu yi ke woɖuna enye be amea ƒe ku. Elabena ne amegbetɔ va xexea me la, eva na dɔdeasi aɖe eye ne ewɔ eƒe dɔdeasi wòwu enu vɔ la, ne woakpɔ be o nu ka nèva wɔ le agbea me. Woate ŋu ƒo nu tso ŋutiwò tso ɣemaɣi me gayime ku eye dɔ yiwo nèwɔ kaka va kua eye le kpɔɖeŋu me le mía nɔvi Ghanatɔwo gbɔa, ne ame kua, woƒona nu sugbɔ. Mi mewɔnɛ le Togo me nene o. Nu ka ta wowɔnɛ? Wowɔnɛ kple susu be edɔ yi ke amea va wɔ la, woaxlĩ afia be ame yiwo va ɖe woasi ne woawo hã woasrɔ̃e awɔ nenema. Eya be nyae. Ale be Yesu ƒe dzigbezã le yi me ke wova le ɖum le eƒe 400 megbea, gɔmesesea koe nye be wometea gbe ɖe dzigbezã ɖuɖu dzi o, ke boŋ eku ŋkeke dzi wotea gbe ɖe be woado enu yi ke amea va wɔ le xexea me la, woadoe ɖe dzi atsɔ fia nu, axlɔ̃ nu ame kpɔtɔewo. Easter alo Yesu ƒe ekugbea tso eƒe 100 kple vɔ kɔa, wodze ɖum xoxo hafi wova dze Christmas ɖuɖu eƒe 200 megbe le Easter ɖuɖu megbe. Mídakpe Pastor Gedeon Atiogbe, meɖe kuku. Mínya be nye menye Aleluyatɔwo, Ashikpoli tsɔtsitɔwo, Assemblée de Dieu wole wo dome. Wo hã woxɔ edzi se be Yesu dzigbezãe nye ƒe ɣleti ya alo egbe ƒe ŋkeke ya dzi mí lea. Enyo Tata Francisca, medzi be makplɔ mi yi ɖe Biblia me vitukui ɖe. Biblia gblɔ bena ɖe, evevitɔ ne míkpɔ Eza ƒe agbalẽ tame asiekea, egblɔ bena tso kpukpui gbã zi ɖeka le gblɔ be dukɔ si le viviti me la kpɔ kekeli. Dukɔ si le blukɔ tsiɖitsiɖi me zɔm la, kekeli gã aɖe klẽ na wo. Eye nuxexlẽa yi edzi va gblɔ bena ne nu ka tae kekeli va klẽ? Elabena wodzi vi na mí, wona ŋutsuvi mí. Woyɔ eƒe ŋkɔ bena Aɖaŋudela, Ŋutifafia, Fofo Mavɔ kaka tsɔ yi. Egɔme le nyi bena le Mawu ƒe ɖoɖo mea, ke xexea kpata gbe Mawu dzo yi ɖe viviti mea, Mawu ƒe ɖoɖo mea, kekeli gbɔna la va do go na xexea me eye nye Kristo ƒe xexea me vava. Nyagblɔɖila geɖewo gblɔ nya mawo da ɖi. Ta ne mítrɔ va kpɔ Galatiatɔwo ƒe agbalẽ eta ame ene kpukpui ame enea, Biblia gblɔ be le yi me ke azãgbea va ɖo, Français gblɔ be lorsque le temps était accompli, enuwo kekeŋ wode vɔ, Mawu ƒe nuɖoanyiwo kekeŋ wode vɔa, wodzi Kristo. Míekpɔ bena ne míekpɔ nyanyuigbalẽ Mateo tɔa kpakple Luka tɔa, woawo woɖe kpe dzi na mí bena efiɔgã yi ke nɔ fia ɖum le Yudea ƒe nutowo me hafi wodzi Yesua, woyɔnɛ bena Herode le Grand. Le ɣemaɣia, Augustino Pilato nɔ fia ɖum le Roma. Le ye me ke numekulawo le ku nu mea, wova kpɔ be Herode le Grand ya, ebe fiaɖuɣia, ebe fiaɖuɣia va se ɖe eƒe. Eve alo ene nuko gblɔna bena avant Jésus, c'est-à-dire kangbe woatɔ míaƒe ƒe yawo xexlẽa, Auguste, Hérode le Grand eƒe fiaɖuɖua ese ɖe eƒe ame ene hafi ye míabe Do ŋgɔ na Yesu dzidzi. Do ŋgɔ na Yesu dzidzi. BC. Aha. Ke ye me ke wonɔ enu me kum dzi be yewoakpɔ bena gaka me ye woate ŋu atsɔ Yesu dzidzi ada ɖoa, elabena si be ɖeke pastor gblɔea, le ɣemaɣiawo metsɔna vevienyenye na wodzi ame aleke woalé ŋkeke ya da ɖi, wodzi ame aleke ao, wometsɔna vevienyenye nɛ o. Míawo ŋutɔ míenya nɔnɔme ke wodzi Yesu le anyigba ya dzi, si wɔe bena le nyateƒetoto mea, womelé eƒe dzigbezã o. Ɖeko ame yiwo ŋlɔna ŋutinya gãgãwo míeyɔna be historien-woa, wova dze agbagba kpɔ nɔnɔmeawo eye wosi tue ɖe teƒe aɖe. Bon, ne mílé ŋku ɖe eŋuti zi ɖeka ke ye wodzi Kristo eye wova wɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔa vɔa, xɔsetɔ yiwo dze xɔsea gɔmea, azã xoxo ke wonɔ anyi nye azã gãgãwo le Biblia mea, enye Pâques kpakple Pentecôte. Xɔsetɔ yiwo va dze Yesu yomea, wokpɔtɔ nɔa ɖuna azã mawo elabe míenya be Pâques dzie míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristoa efɔ tso yɔdo me eye Pentecôte dzie gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ɖe anyi. Ta xɔsetɔ ɖuna neƒe azã vɔ womeɖuna edzi Yesu be dzidzi be azã o. Wometsɔna vevienyenye nɛ alo womeɖuna dzidzi be azã o elabe womenye ŋutɔ tsã o. Kaka ƒe hame gbãtɔ kee hame ƒe gɔmedzedze ke nye apostolowo ŋutɔ nɔ hame ya ŋkɔa, wome Biblia mena mínya be woɖu Yesu be dzidzi ƒe azã o. Ame yiwo va kplɔ apostoloawo ɖo kee ŋutinyawo yɔna be les pères de l'église, woatsã womeɖu Yesu be dzidzi ƒe azã o. Kpɔa ne míagblɔ kpui ɖe bena le Biblia mea, Yesu be dzidzi ƒe azã meli leke ƒe azã leke gbe wodzi o. Ame yiwo dze xɔsehamea gɔme, woawo hã wome le kaka Jerusalem, wome de womegblɔ Yesu be dzidzi ƒe azã o. Enu yi va dzɔ eye nye eƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-atɔ̃a. Ya katã mínya, xɔsetɔ ɖe sia ɖe le anyigba dzi nya bena menye Yesu ƒe dzidzi ƒe azãe nye eƒe ɣleti wuieve ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-atɔ̃a o. Pastor Francis, Frank egblɔ akpa ɖe va yi. Aha, elabe le edzi yiyi mea, amewo va nɔ biabiam bena xɔsetɔwo nɔ biabiam se be eyi me ke yewole ɖu Pâques eye yewole ɖu Pentecôte, ekema Aƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔ ke nye ɖela dzidzi aɖe ƒe dzidzi aɖe leke be le ɖo. Gake ame ye o. Wodzi be yewoatrɔ, yewoadze agbagba, yewoado dzesi ne ƒe azã ne yewoanɔ ɖui si be leke dze. Vɔ womete ke ɖe eŋuti kaka na quatrième siècle eye Roma ƒe dziɖulagã Constantin ke trɔ dzimea ehe nu geɖe va míagblɔ va xɔse hamea me eye wɔe bena wova kpɔ be akpa ko wogblɔa nugahiã magblɔ ɖo ko masɔ ɖo sɔ kpe elabena ŋutinya le afi ma ɖeka ko be nyi ɖeka ko be nyi Romatɔwoa eye be dzimetɔtrɔ ebe nya be gblɔ donc Romatɔwo ame sia ame xɔse Kristo hamea va trɔ zu ha ɖe ke ame sia ame dzina be yeaɖo ame sia ame le donc wova kpɔ bena ele be yewoawɔ susu ɖe ku ɖe Yesu be dzidzi ƒe azã ŋuti. Xɔme Romatɔwo woɖuna azã vovovowo, wobe trɔsubɔsubɔ ma azã vovovowo li. Vɔ 25 décembre ŋutɔ ɣleti wuieve me ke blaeve-vɔ-atɔ̃a eye nye trɔ̃ ɖe be azã ke wole yɔ bena c'est la naissance de alo dzidzizã ke nɔna edzia eye nye trɔ̃ ke woyɔna be Mitra. Wobe soleil, soleil de justice. Fifia me be manya ne asikpoli tsɔtsitɔ woɖunɛa. Aha, ŋgbana sia. Eye ke woxɔ ŋkekea nenea, woakpɔ bena Yesu akɔme kekeli be heva xexea mea, yeadzo sɔe da ɖe ŋkeke ma dzi ne va nye ame sia ame ne va to dzi atrɔ dzi me. Nu ke mi nya abe gbɔgbɔmeha ene ɖe, wodzi Yesu Kristo wòva xexea me va wɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔ. Eya nye nyadzɔdzɔ ɖe ke nye nyadzɔdzɔ matrɔmatrɔ. Míxɔ edzi se. Azã ke gbe tutututu ye wodzia mi menye o. Gake xexea da asi ɖe 25 décembre eƒe ɣleti wuieve me ke 35 be yewoatsɔ nɔ ɖu Yesu dzidzi ƒe azã. Mi me mi me mele gbɔgblɔm bena mi mexɔ ŋkeke ma dzi se be Yesu dzidzi ƒe azã ye o. Ŋutinya me ye tɔtrɔ yewoatrɔ nu kaka va trɔ Yesu dzidzi sɔ da ɖe ŋkekea dzi. Mele biɔ se bena ɖe mi ɖunɛ ma. Enye ma. Afi biabia gãtɔ alea ye nye ma. Mi dzi be míase gɔme. Ok. Mi meɖuna 25 décembre be nye Yesu dzidzi ƒe azã na mi eye ŋutia ŋkekea eye nye leke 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 ao. Nu yi le me nye bena ekpɔ mi gblɔ kalenda me nya ɖe fie le gɔmedzedzea. Pastor, masi tɔ ŋua dzi tẽe o. Medzi be natɔ asi edzi zi ɖeka ne mía ase me nyuie. Nu yi medzi be agblɔ nye bena ɖe ŋkekea ŋutɔa ŋkekea ŋutɔ ke nye 25 décembre. Egba la, egba, egba. Koklo tɔtɔewo le aƒewo me ɖa. Le asikpolui gbɔgbɔmehawo abe ale yɔe ene. Woɖuia. Si be egbe fifia ke nye 25 décembre mi gblɔ be ƒedzi alo Christmas. Eɖuɖua ƒe akpa keme gblɔ nye bena míabe ɖoɖo mi mewɔna tsɔtsi tɔxɛ aɖe tsɔtsi tɔxɛ aɖe le edzi le ŋdi kpa dzi loo alo wetrɔ kpa dzi o. Kalenda ɖe mɔ be ame sia ame va yi dɔ me o. Ame sia ame va xɔme la kpɔ dzidzɔ gɔme mi le gbɔgblɔm bena eƒea mi eƒe ke gɔme mi dze kakaka va ɖo ga me mi le ƒea nu wum ta ame sia ame nenɔ eƒe aƒe me wòatsɔ akpedada na Mawu ne wòakafu Mawu ta mele gbɔgblɔm bena mi megblɔna bena 25 décembre enye Yesu dzigbezã o. Wodzi Yesu na mi eye wòva wɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔ. Gbe sia gbe ƒe nu yi ke kea míɖona ŋku dzi be wodzi Yesu na mí. Vɔ 25 décembre ke nye gbe yawo ɖa gbe ke xexea katã mi le ɖuƒea menye azã tɔxɛ aɖe wònye kakakaka ɖe. Le gbɔgbɔmeha asikpolitɔwo gbɔ. Enye mate ƒoƒo ɖe gbɔgbɔmehawo katã nu. Enyo evɔ le. Eye mele gblɔ. Ave tsɔ me gbɔ. Ye mo da me ye dzi be agblɔ na ma. Ke mele mi wɔna le azã dzi bena ele leke tututu miawɔ leke miawɔ tsɔtsi ayɔ ŋkɔ ne me leke miawɔ leke awo awo. Ya me me meli o. Agbonugla ahɔndi meɖe kuku ŋka ne nya tso Christmas ƒe azã ya ŋuti o. Ok, magblɔ be míatɔ wɔme eveawoa wogblɔ nya gbogbotɔa. Elabe Christmas ƒe azã yi ɖum míele gbea, yi be ŋutinya ale yi wokɔmea, etsã gɔmesese ma alo nufiafia ya mede to nenema o. Xexea katã ame yiwo menye trɔ subɔlawo hã wobe Kristo ƒe dzidzi ƒe azã, wobe Mawuvi, Mawuvi dzidzi ƒe azã. Ye le gamɔwo me le kɔƒewo mea, akpɔ be kɔƒe game míawo míenɔ kɔƒe mea, mi mekpɔ va lome oa. Mi tsɔna ɖiba aɖe do ɖe eme, akɔ mi dze ɖe eme, mi sina dzo, abla kakatiwo ye azã nɔna dzi ye be míade bubu Mawuvi ƒe azã ŋuti. Nye nyateƒenya wònye be azã menye Kristo dzigbe ƒe azã ye o. Vɔa magblɔ be le mɔ ɖe nua wotsɔe de bubu Kristo ŋuti. Christmas. Mass egɔme koe nye celebrate. Christ must be celebrate. Woa celebrate Yesu. Nenemae nye English enye ma. We celebrate Jesus. We celebrate Christ. Míase ma me gbãgbɔ. Abe leke osɔfo agbeawo me gblɔe va yia, nyateƒe nya wònye be kekeli Mawu ƒe azã ye wònye. Eye ye emperor ku drɔ̃e ye wòyi aʋagbɔ wòva yi ɖuɖu dzi. Ebe atitsoga ye kpɔa, woŋlɔ ɖe edzi be kpla atitsoga sia miaɖu dzi. Le English me nya me srɔ̃e le be with this cross you will win. Ebe nenema ŋlɔ ɖe atitsoga dzi. The Crusader War. Ye mi se be yi ke woyi hã la, wova ɖu dzi ye wogbɔ. Abe aleke pastor gblɔe ene, ema me ye wòva ɖe gbeƒã le azã ŋuti be tso gbedzia azã ya la, woaɖi ɖe aga na Kristo ƒe dzigbe ye woakɔe de bubu Kristo ŋuti. Ye nye taɖodzinua ŋutɔŋutɔ. Ta mekpɔ be nenye be azã meganye Kristo ƒe dzigbewo hã ye wòzu be emperor. Le game ma emperor woe ɖua dzi. Wole abe ale dukplɔlawo le egbe ene. Ye le Romatɔwo ƒe dziɖuɖu ƒe ŋusẽnana kplɔlanyenye leadership ŋuti la, ame yi nenye emperor ekpɔ ŋusẽ ɖe nusesewo hã dzi. Abe ale ko le dufiawo ŋutɔŋutɔ be ŋusẽ me wòle le míaƒe Afrika ameyibɔ nyigbawo dzia, nenema wòle le tsã nye ma. Ta eye fia ya va declare leke be azã be woatsɔe de bubu Kristo ƒe dzigbe ŋutia, ame aɖeke meve gblɔe elabe etɔtete le esi ye xexea katã wolɔ̃ ɖe edzi eye wokplɔe ɖo ye wode dzesi azã ya abe aleke mía tɔ eveawo gblɔe va yi ene be wòanye Kristo ƒe dzidzi ƒe nukeke. Enye mekpɔ be ɖe nye be wòzu be Kristotɔwo xɔe se be Kristo ye yewokplɔ ɖo ye xexea katã va de dzesi azã ma, yewotsɔe na Kristo alo wobe wobe woatsɔe de bubu Kristo ŋutia, mía nye mekpɔ be nye nuvɔ̃ ne hame aɖeke vevitɔ ne be woyɔ Kristo be ŋkɔ ɖe Ne enya yi gblɔm wole be Kristo woa celebrate woakpɔ dzidzɔ ɖe eŋuti ye trɔ̃subɔlawo ɖewohĩ alo trɔ̃subɔlawo va de dzesi be Mawu ya nye kekeli yewoatsɔ zã ya boŋ nɛ. woade bubu ŋutia, ke efia be yɔ Kristo kpɔ ŋusẽ ɖe azãgbewo dzi, ekpɔ ŋusẽ ɖe ŋkekewo kple nuwɔnawo dzi. Ta nye ame xɔse be boŋ enye dzidzɔkpɔkpɔ kple bubudede Kristo ŋuti kple asixɔxɔ gã tsɔtsɔ na leke ƒe azã kple kɔnu. Nenema me koe nye. Enyo agbonu kple ame dakpe. E, mava e, pastor gbɔ. Ame ɖe kuku gã ɖe nenye be wobe efia alo Eh, ame yi ne dzia ɖum le gaƒoƒo ma mea, eku drɔ̃e be yekpɔ atsitsoga. Ewɔna be le Israelviwo ƒe ɣeyiɣi mawo mea, eh, wohena nu gbegblẽ wɔlawo ɖe atsitsoga ŋuti. Atsitsoga dzɔ hafi Yesu va dzɔe. Eh, Pastor Frank, eh, eh, agbea wu me, meɖe ku, atsitsoga dzɔ hafi Yesu va. Atsitsoga dzɔ hafi Yesu va. Nukata wògblɔ be Yesu be atsitsoga ye yekpɔ? Atsitsoga dzɔ hafi Yesu va. Bon, eye le Yudatɔwo gbɔ, ne èwɔ nu vɔ̃ eye woatso kufia na wòa, menye atitsoga ŋuti woklã ɖe ame ɖe o. Woƒuna kpea me gake amea la ku. Eye le Romatɔwo gbɔ ya la, woaka wò ɖe atitsoga ŋu loo, woatsɔ wò na elã wɔadãwo, woavuvu wò, woaɖu wò nàku kple enu bubuawo. Vɔ atitsoga ƒe nuyi va xɔ Kristo hamea eyae nye be Atitsoga ŋuti woka Kristo ɖo eye wòku le atitsoga ŋuti vɔ eɖi le atitsoga ŋuti eye wògafɔ yi ɖe etoa gbɔ le eƒe dɔwɔnuwuwu me. Ale be atitsoga ƒe dzesi na Kristotɔwoa, ele abe afi yi ke Kristo to hafi he ɖeɖekpɔkpɔ va na mí amegbetɔwo ene. Ale be tso ema dzi la, Atitsoga va zu dzesi nɔa Kristotɔwo dome. Ewɔ be le taflatsi ne ètsɔ atitsoga tsɔ ku kɔ alo lée ɖe asi alo èkpɔ atitsoga le afi aɖe koa, nànya be Kristotɔwo alo Kristotɔwo le afi ma. Enye dzesi na Kristotɔwo. Ame geɖewo biana nya ma mí elabe atitsoga menye dzidzɔnu ye wònye o gake le eyime ke Kristo to atitsoga ma ŋuti ɖu ku dzi to atitsoga me la, ezu dzesi na míawo abe nu yi ke dzi Yesu ɖu eye wògblẽe ɖe xexea me na mí be míatsɔ ado dzesi eƒe dziɖuɖu alo dɔ yi ke yeva wɔ ƒe nuwuwu le xexea me ene. Ale be eƒe atitsoga kpɔkpɔa menye gɔme nye be kpɔ atitsoga ɖe ko o. Abe le ya goɖoga gblɔe fifi laa enea, enuŋɔŋlɔ nɔ atitsoga ŋuti. Efia be le Eye tɔxɛ. kakaɖedzi le esi be atitsoga ma menye atitsoga gbalo ye o. Kristo ƒe atitsogae. Kristotɔwo ƒe atitsogae elabena le ɣemaɣiwo me katã me la, Kristotɔwo wɔa atitsoga ŋuti dɔ eye wòle nyanya me na fia ma eye wògbena na wo be womegawɔe o. Gake wowɔnɛ ko anya be Kristotɔwo ƒe dzesie ale be atitsoga yi wòkpɔ la, Kristo ƒe atitsogae wòkpɔ eye wòɖee fiae hã be Kristo ƒe atitsogae li vavã. Enyo. E, mi da kpe, Pastor Gédéon Atiogbe, ame aɖewo be Yesua ɖewo hii ɖe ati ŋu, ame aɖewo be ɖewo kɛe ɖe ati ŋu. E, e, fifia, e, e, efia e, Constantin ma be yekpɔ atitsoga, woŋlɔ ɖe edzi, woŋlɔ ɖe edzi, efia be nu yi woŋlɔ ɖe edzi ana ye kpeɖodzinu abe ale e, Pastor Frank gblɔ me ene. Eme biabiam se be atitsoga nɔ anyi hafi Yesu va. Ekae efia makpɔ gbe ma gbe o. Ye. Kristotɔ yawo egba wotu ŋkeke ma ɖe edzia, ɖe míakɔ atsitsoga ƒe nya tu aglo be wokpɔ atsitsoga ta ye ta woɖe ŋkeke ma ɖe aga ne Kristotɔwo egba kɔa míawɔ ŋuti dɔa? Atsitsoga ƒe nya enye ele Roma ƒe sea me ne ame ɖe fifi ame ɖe wɔ adzoglasu alo wolé ame ye wolé atso kufia nɛa wohena ame ɖe atsitsoga ŋuti. Donc mi gblɔ mi kpɔ be atsitsoga tso gaƒoa me kea enye fiƒode ƒe nu ɖe, enye ŋukpe ƒe nu ɖe, gbɔɖiame ƒe nu ɖe. Gake Kristo Yesu va eye be va yi ɖe atsitsoga ŋuti ku atsitsoga ŋuti be kua. Ame biɔ se bena wohee ɖe ati ŋuti alo woke ɖe atsitsoga ŋutia. Le Roma ŋutɔ be ŋutinya mea, Roma ƒe dziɖuɖu ke ɖu dzi le gaƒoƒoa me kekeŋa, nu yiwo wozãna na fiafiwo, ame yiwo tso kufia na atitsogae. Ye wònye. Aha. Woawoe zã woƒe se na Yesu Kristo. Le atitsoga ŋuti ye woka Yesu Kristo ɖo. Enyo. Ɛhɛn, donc le emea, Yesu Kristo lɔ̃ trɔ zu fiƒode me. Gaƒoƒoa me ŋutɔ kekeŋ tsã kee wole Constantino ŋutɔ tsã Kristotɔwo kakakaka va ɖo gaƒoƒoa mea, wotina Kristotɔwo yome. Womekpɔnɔ nu ɖe kpe mo ɖe. Wokpɔnɔ bena womenye nu ɖe kpe o. Vɔ ke eva mlɔ anyi eku drɔ̃e, aʋa gã le ŋkɔ nɛ. Ye woŋlɔ be avec cette croix tu vaincras. Titsoga ya be nya yiwo le nu ya kpɔa ye la va na be yeaɖu dzia. Nyawo nyawo tsɛ ɖu dzi kpɔ ese nu ɖe gɔme bena Kristo Yesu be atsitsoga ye wònye. Atsitsoga ye. Enti be trɔ va Kristo Yesu gbɔ. Enyo, medakpe agbonugla egba Christmas ƒe ŋkekea ahamumuwo ɖoa le nyagbɔgblɔwo me fia woxɔ ŋkekea kɔ de asi ne Kristo dzigbezã ye. Ɖoa ne woka Biblia me le afi ɖe sia ɖe womakpɔ azã ɖeke gbabali ye pastɔwo ɖe eme fia va yi ene o. Ɖe woxɔ ŋkekea ewɔ nam be kple akpa sesẽ ma kɔ tu Yesu dzigbe ezã ɖe dzi. Fifia ɖe mído dzesi be Christmas ƒe ŋkekea ame sia ame kloe ame ate nye dzoka ete lé dzoka tsiblɛ ɖe asi ya ame tsia kekeŋ zu dzoka ɖeɖe eyi hã be ye Kristo ƒe Christmas ɖum. Gɔmesese ka míate ŋu ana enya ya o? Akpe ame ekpɔ nya ke negblɔ fia ƒe yi va yi mea mewɔ tsitsaɖiɖi yi ɖe edu aɖe me vɔ aƒea me me ya hunɔ va aƒe me. Eye me Le azã ya gbe egbe be azã ya gbe dzi. Ee egbalɔ gbe tututu. Eye me yia hunɔgã hunɔgã ye vodui yi ƒe hunɔ wònyea kekeli vodu ƒe hunɔe. Eke nye vodu xevi Yesu be hunɔe. Eye me ɖi tsa yi ɖe gbɔa mekpɔ be ewu lãwo ye le lãwua mea kaka tsi le mɔ ŋu. Kɔ me da ŋuti bo va wunɔ ŋke dzɔdzɔm o. Ebe yɔ be mía katã mí le ɖu Mawu vi va zãe. Be nye nye meɖu hafi va dodo ɖe gbɔ ŋdi ya o ma. Ebo nya ɖe ko me ma va ma do gbe nɔ makpɔ aƒeme ɖa. Elabe fonye makpɔ be leke mi fɔ̃ ɖo ma. Leke mi le bele ne miatɔ va aƒea me ma. Eyi ŋka me di be magblɔ. Gbã ne míkpɔ azã be ŋutinya, míakpɔ be azã be ŋutinya la enye xexea me katã ƒe azã. Ye vevitɔa edzɔ tso trɔ̃ subɔsubɔ me. Ne míaɖe ŋkɔ nɛ tẽ, edzɔ tso trɔ̃ subɔsubɔ me. Ŋkeke ƒe ɣleti wuieve ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-atɔ̃a enye aleke be trɔ̃ ƒe azã xoxo ye woɖuna. Bon, nuŋɔŋlɔwo, nuléɖeanyiwo gblɔ be ɣletia ƒe ŋkeke wuieveawo xoxoa, vodua dona ɖe agbo nu ye blaeve-vɔ-enea gbea wodrɔna zã nɛ. Blaeve-vɔ-atɔ̃ gbea wowɔna. Ye nyena zã gã aɖe ye woɖuna. Vodu ya ƒe ɖe le míaƒe Togo, West Africa le fia eli. Nye ŋutɔ hã menɔ me kpɔ. Agbonugla ŋutɔ hã, nye ŋutɔ menɔ me kpɔ. Eye míɖuna zã ya xoxoxo. Ebiam be nu ka ta ye wòzu be ne Kristo ƒe zã xa katã xɔe ɖo hã. Nyateƒenya ye wònye be nenye be wole Kristo be dzidzime ŋutinya alo Kristo ƒe nya gblɔm la, Pastor Gideon gblɔe fia va yi be. Wobe dukɔ yi le viviti me kpɔ kekeli eye kekeli do. Kekelia do edo na ame sia ame. Kekelia medo gblẽ ame aɖewo ɖi o. Ne enye be ame yiwo xɔe se be kekeli aɖe va yewo ge ɖe emea, wohã woakpɔ gome le kekelia me. Akpa vegoa ele ɖi fia Kristo be aƒetɔ kple gãnyenye ɖe dukɔwo kple gbegbɔgblɔwo dzi. Míate ŋu gblɔ be all nations for Christ. Dukɔwo katã na Yesu. Enye dzizizi eƒe nɔnɔmea zi amewo dzi be ele nye ŋkatɔwo. Ele be Ele nye nàɖu azã. ŋkatɔwo. Eɖo la celebrate. Christ must be mass. Enya ye nye ma. Christ mass. Ele be dzɔdzɔmea ŋutɔ, ŋkekea ŋutɔ, ŋkɔ yi woyɔ ɖe ŋkekea ŋutia, ele zi amewo dzi. Ele yɔ amewo va ŋkekea gbɔ. Ta mi dawo ŋutɔ tɔ azã ya woɖunɛ. Ame aɖe ate ŋu agblɔ fia be alo míate ŋu agblɔ be o eyi ke wònye be wobe dzidzime ye ta ɖe azã ya ŋutia ezu nu ʋiʋli alo ezu woawo hã wotɔ. Ẽ, ate ŋu zu wotɔ vɔ egbea Kristo ƒe ŋkɔa ye woyɔ ɖe eŋuti ye nyatia Kristo ƒe dzidzi la Biblia ɖi ɖe go alo nuléɖeanyiwo ɖi ɖe go bena enye fiawo dzi fia, enye aƒetɔwo dzi aƒetɔ, enye xexeame ƒe nuka ɖela. Ta me manye mo ya o nenye be míkpɔ ame yiwo menye Kristotɔ o womele azã ya ɖum mewɔ mo ya Mewɔ mo ya o. le mía gbɔnulawo gbɔ. Mewɔ mo ya o. Krakrakra ko. Vɔa nenye be míxɔ ŋkeke ya kɔ na Yesu Kristo dzigbezã kafla tafla tse míde dzesi hã be Kristotɔ ŋutɔ gɔ̃ hã ƒe aƒemea ahamumu ƒe nɔnɔmewo nɔna anyi. Womunɛ vluvluvlu ŋutɔ kaka teƒe menyo na kui ɖeka o. Nu ka tae wòle be Kristo, ame yi ne be Kristo ƒe dzigbezã dzi ye ŋku ɖo ma, ye hã naƒo eɖokui ɖe nɔnɔme ma me o? Ao, míagblɔ ko be le nyateƒe mea, menyo. Mígblɔ be efia yi alo Mawu trɔsubɔsubɔ Mawu yi ƒe ŋkeke woxɔ na Kristoa, woda ŋkɔ ɖe edzi be nye kekeli fia. Vɔa Constantino kpɔe be Kristo Yesue nye kekeli fia ŋutɔŋutɔ vavã. Vɔ be enu yiwo ke Kristo xɔ va na mí le xexea me, eƒe xexea me vava eya nye míawo míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ, vovokpɔkpɔ gbã be míate ŋu aganɔ kadede me kple míaƒe Mawu. Elabena le eyime ke amegbetɔ wɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu ŋu la, nɔnɔme vava me be kadede tɔxɛ ma megali o. Yesu gava lé kadede ya be wòaganɔ mí amegbetɔ kple Mawu dome. Ale be taflatsi ame yiwo alo magblɔ be mí ame yiwo ɖuna zã ma akpɔ dzidzɔ kaka anɔ ha. Taflatsi ame ɖewo menona ha o. Ne wole azã ɖum hã womenona ha o. Wole wodzɔ nenea. Eye ame ɖewo ne womele azã ɖum o hã wonɔna ha. Evɔ ne wòanye mɔnukpɔkpɔ be Kristotɔ anɔ aha egbemagbea, kema ɖeko mía aɖɔ fɔ afɔta na mía nɔewo be o, woate ŋu ade aha vi ɖe nu me vɔa mava zu mɔnukpɔkpɔ be le eyime ke Kristo va be yewɔ ɖeɖe dɔ na mí eye míanye kpɔɖeŋu na xexea me katã la, míatsɔ míaƒe kpɔɖeŋunyenye ya atsɔ zu ahanomunɔ kpɔɖeŋu na amewoa. Agbodokla gblɔe fifi la, xexea me godoo le egbeawo me ne woagblɔ be le eƒe 1000 alo ƒe 2024, ƒe 2050 do ŋgɔ na Yesu alo le Yesu megbe. Kema Yesu nye kpɔdzidzia le afi sia afi, le Kristotɔwo gbɔ kple ame bubuwo katã gbɔ le xexea me godoo le dukɔwo katã me. Ekema Kristotɔwoa ele nɔ be woanye kpɔɖeŋu nyui. Wowɔ ɖeɖedɔ na mí eye míaƒe ɖeɖedɔa ya ɖe boŋ míade bubu ŋuti. Ɖe míabia mía ɖokuiwo se be taflatsi Yesu aɖe mɔ na mí be le eyime ke míele yiƒe dzigbezã ɖum míanɔ ha amu eŋu ake. Míava be o enya ɖe dzɔ etsɔ ame ku tsɔ kple tɔ aho menyo o. Míagblɔ be menyo o. Pastor nye be ame ɖewo nu ne kaka woɖɔ na ɖi ɖɔ ɖe aba dzia, ne ŋu kea ŋutsu xoxowo trɔ na mate la, ne ɖeviwo megakpɔ nua teƒe na yewo. Menyo o. Nyateƒe mea menyo. Menyo be woawɔe nenema. Enyo. Pastor Gedeon, meɖe kuku ne kpɔ ame ɖe fia, Joyeux Noël, Merry Christmas. Fifia, ne nya nye mexɔ Christmas ƒe ŋkeke ma de me o, elabe menya be ŋkekewo katã mi do na Yesu ɖe dzi. Mate ŋu aɖo ŋuti nɛa? Tata Francisca. Merry Christmas. Joyeux Noël. Gblɔ nya nam la. Emi dze nua gɔme fifia. Mi ƒoƒo vi ɖe ku ɖe azã ŋuti. Nɔnɔme vovovo yiwo me ke mi sɔ ɖuna azã. Azã ya leke mi ɖuna ya, eya leke mi ɖuna ya, alo ƒeta ya leke mi trɔnɛ ya. Nɔnɔme mawoa wotsi mía me. Ƒetatɔtrɔ ya me nɔ trɔ subɔsubɔ me kpɔm. Ƒetatɔtrɔa ne mi le drɔ zã kakakaka mi nuna ha mi nu kea nu ya leke kɔnu ya leke kɔnu ya leke bon ne mi va ɖo xexea me ŋutɔ klo fifia bon wobe taflatse lo míaɖu bia mazã wa azã ya ame sia ame nya leke wa nu ya ɖo egbe ya bɔlu mazã míaɖu míawɔ leke leke míakpɔ dzidzɔ eya leke donc azã vovovowoa wɔe be nubu nyɔnu ɖe be azã kɔa wa hanunu Mi dona dzadza. Dzidzɔkpɔkpɔ ɣeɖuɖu atsi fie dzamadzo le aƒe me atsi fie ɣanu neke ne mía mi le ɖu azã bon azã ya meɖo nya ŋgblɔ fia be míawo mi me ɖunɛ be nye Yesu dzi mazɔkpetɔ va megɔme nye bena Yesu dzidzi be nya Meka. Meka mi o. Medzi be magblɔ boŋ le nyabiɔse ya nu bena ɖe Kristotɔwoe mía Kristotɔwoe la lé ɣeyiɣi ya ŋuti dɔ agblɔ nya ɖe na xexea me. Ye ta na ame ɖe gblɔ na wo be Merry Christmas. Nya Joyeux gbɔgblɔ ya le Noël. simple aɖo ŋuti leke nya aɖo ŋuti ɖo. Aɖo ŋuti. Joyeux Noël tata Francisca Joyeux Noël. Maɖo ŋuti egɔme le nyi bena Yesu dzidzi si be leke ŋgblɔ bena gbe sia gbea wodzi Yesu ne nya be woaku ɖe tanye. Vɔ ke xexea katã da asi ɖe ya dzi bena egbea míaɖo ŋku dzia nyemada asi bena ɖe amewo nɔ ati gɔnta me amewo ɖe ɖɔ ɖe gome ne mabɔ nu ɖe aƒeme bena menye azã o boŋ mawɔ ŋkeke ya be ŋuti dɔ ɖi ele se nyawo na ma. Ne mi le gbɔgblɔ na mía nɔewo bena Joyeux Noël, Merry Christmas to you kpetɔwoa míanɔ ɖe eme bena Yesu Kristo ƒe vava ya ye mi sɔ ŋkeke ya ɖo anyi nɛa kekeli ye. Nu yiwo katã mi le wa viviti me wodzɔna le. Amewo wa viviti me. Enu ɖe kpekpe ya viviti me wa kekeli va lo. Mi megaɖe sɔe na wo. Míazɔ. Mi megaɖe sɔe na hanumunɔwo. Mi ma ɖe sɔe na ame ɖe kpe o. Mebena ɖe xɔsetɔwo míayi woa gbɔ la míagogo ame sia ame la agblɔ na wo bena ɖe Yesu Kristo va na mí etsɔ kekeli va na mí eɖe mí le ekɔsɔkɔsɔ me ne míado gbe ɖa nɛ míasubɔe míadze yome ɣeyiɣi ɖe menyi bena míawɔ míaƒe mission mawunyakaka ƒe ŋutidɔ nyui ɖe na xexea katã. Enyo. Mi da kpe agbonuglã vom le wo gamea ŋutɔ le du dzi aleke gbegbe vɔa menya be le egbe ƒe ŋkekea mea tso ɣeyiɣi aɖe ya va yi akpɔ be amewo do dzo viwo keklẽ le woƒe aƒeme ŋlɛŋlɛŋlɛ wobe Père Noël Father Christmas eva nu ma ge ne ɖeviwo dona awu dzĩ woɖɔna kuku nu ɣi tona me kple tɔ ɖevi aɖewo ŋutɔ gɔ̃ hã lia egblɔ be ɖe Yesu dzi vi dzi zã ne womekpɔ Papa Noël oa ɖeko dzina la ku ele enu ma ma ɖe kɔnu ka ƒomevi yi wònye nu dzĩ kple nu ɣi ma meso via gbade be nya ɖewoe ma oa meɖe kuku lo. Me nyagã dzĩ kple nyagã ɣie ma aklala ɣi kple nɔvia. Dasi wo sa. Magblɔ be le kɔnua mea, le azãɖuɖu ƒe dzesidewo ŋutia, nunanawo hã wonɔna anyi. Nunanawo hã wonɔna anyi. Ne be wode dzesi be wodzi Yesu abe nunana ene tso dziƒo va, yiƒe dzeside ko wònye. Enya lé ɖe míawo gblɔ be eye wonɔ nunana be kɔnu ya wɔm ʋu la, eƒe aɖe ma eva nɔ te va de asi ne game ke fada ɖe vava ye ganya me ke gava fɔ ekado vivi me wɔ be ɔkɔ de dzesi vi ɖo towo labe wogblɔ be nye vidzidzi ƒe ŋkeke. Kɔa edzo zɔ abe dzigbezã ene, dzidzizã ene. Woatsɔ na nunana vi ɖo towo, vi buamewo, vi yiwo ne xɔ hehewo, woatsɔ de dzi ƒo na wo, ahe wo, atsɔ xlɔ̃ nu wo be woanye kpɔɖeŋu. Le nunɔla ma be ku megbea, misi be ame yi va va adzɔ aɖe yi ke woyɔna be Coca-Cola, Coca-Cola company, Coca-Cola tɔwo va dzɔa. Wonye ame yiwo ke wo hã wogava ƒo wo ɖokuiwo ɖe eme le nyitsɔawo ye. Wobe kɔla. Kɔla yi ŋuti dɔ wɔna yi. Ye nye dzĩ kple dzĩ. Coca Cola dzoa. Be kɔla ye. Me sovi agbade be nya ɖeke. Vɔa vɔ me gagblɔ be o. Ɛɛ sovi agbade ŋutɔ hã mi subɔna tsã kɔla ma le ya si se. Kɔla ma le kɔla ma le ya si vɔa menye ebe kɔla ye Coca Cola tɔwo ya wotsɔ o. Woe woƒe adzɔ ƒe marke ye mi si be tso egbegbe dzia eva va zuzuma be traditional kɔla ene naleke ƒe azã ta nyadzɔdzɔ vitukui ne mate ŋu aɖo ŋku nye nusɔsrɔ̃ ʋe yiwo me ƒe aɖewo va yi dzia nu vitukui keke mate ŋu alé eme oa míatɔwo li va se be woganye wo mi. Ya ƒe ma ku ɖe kɔla ŋua wona míenya be woawɔ kɔla amakpa mumu amakpa mumu ŋuti dɔ va yi kple dzĩa ŋuti dɔ eya Papa Noel ƒe kɔnua ne woagblɔea etso Dzamawo gbɔ na mí. Dzamawo gbɔ wòtso. Vɔa le Kristotɔwo gbɔ, ame yi ke gbɔ wòtso abe Kristo ƒe subɔla gã ɖeka ye nye nye Nikola Kɔkɔe. Kɔkɔe yi ke nɔ agbe tso ƒe 9 750 va se ƒe 345 me. Eye wode dzesi abe le yi agbonuga gblɔ fifi na be Nikola Kɔkɔe nye ame aɖe yi ke enunana meve nɛ o. Ekpɔa wɔmenɔtɔwo, ɖeviwo, ame sia ame ta eye be xɔse kpe ɖe eŋuti be wòate ŋu ana nu, ama nu na ɖeviwo, ame sia ame faa. Mexɔ se be eye eƒe nudodowo hã la le ɣemaɣi me la, edzi nudodo dzi nɔna eƒe nudodo me. Mexɔ se be ye wɔ be enuma katã va ye atia ya la, míagblɔ ko be wogblɔnɛ be bɔn egbã atia fi ma lɔƒo wòtso na mí eye evelia wotsɔ atia abe paradisto, wotsɔe sɔ kple paradisto. Ale be ne mikpɔ atia Papa Noel kple bubuawo katã ko la, ele abe ɖe míele paradisto me ene. Gake meɖe kuku magblɔ nya ɖeka. Egbeawo la, ame yiwo le ewɔm le atia dzram le Papa Noel ƒe awua do kple tsɔ mese naneke gɔme o. Asi ko tsam wole. Adzɔ dom wole. Le Kristo ƒe ta dzi. Míakpɔ nyuie be míe megakplɔ wo ɖo o. Adzɔ ko dom wole. Womese naneke gɔme o. Ɛɛ, womese gɔme o. Ele be míaɖe gɔme na wo. Wobe Nikola Kɔkɔe ye nunana meve na wo alo. Menya be ɣeyiɣi yawo mea, ame aɖewo wowɔna nudra, nudrawɔlawo. Ame vloewo awɔ nu drɔ̃ ŋu keke ne eva ɖo Papa Noel be ga ya me koa, wobena ɖe ema te agblɔ be yewoawɔ nunana ne ɖeviwo ne yewoate ŋu axɔ yayra tso ɖeviwo gbɔ. Elabe wobe Yesu gblɔ be mina ɖeviwo neva gbɔnye elabe wotɔe nye dziƒofiaɖuƒea. Pastor Gedeon Atiogbe, mele ku nya ka míagblɔ ne nenem ƒe amewo ƒe nunana ate ŋu tse ku na woa? O míagblɔ bena ɖe. Christmas alo eƒeɖuɖu egbe be eƒeɖuɖu ke mi le ɖua ƒe gbogbotɔa etrɔ zu adzɔdodo tsã makpɔ viɖe ɖe. Kristo mía agbetɔwo ƒe ɖeɖe ƒe dɔ meva o. Míawo ŋutɔwo eye Kristo le dzi. Menye maɖe asi nuvɔ nyewo nu kewo mewɔ kple susu ya bena ne me ɖe ƒe dzi ɖo lekea alo 24 décembre eye metsɔ nunana ɖe na ɖevi ɖe alo metsɔ nana ɖo teƒe ɖe be woama na ɖeviwo kpɔa, ekema makpɔ nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke alo makpɔ akɔfafa ɖe tso Yehowa Mawu gbɔa? Ao, nyemeka ɖe edzi o. Elabe Biblia mefia nenema o. Ame ɖe yi ke nye nu vɔ̃ wɔla, ame ɖe yi ke nye hlɔ̃dola, netrɔ dzime. Yesu tsɔna kena ava Yesu Kristo gbɔ. aʋu nu vɔ̃wo me matsɔ ke wò. Ne etsɔ ke wò vɔ eye dzidzɔ trɔ zu ame yi ke kpɔ ɖeɖe, kpɔ nu vɔ̃wo tsɔtsɔ kea, ate wɔ nunana na ɖeviwo faa. Enyo. Emi za kpe. Agonugla míaƒo nya ta. Nu ma ke magblɔ ɖe, tsɔ kpe ma tsi ɖe. Ame yiwo susu baɖa, susu drama wole wo sia, míate ŋu bu wo abe hlɔ̃dolawo ene. Elabe ame aɖewo tsɔna mɔnukpɔkpɔ ya le nyateƒetoto me. Ye wotsɔna woyina ɖe teƒe aɖewo va yi wɔna nu ɖewo ye wotsɔna na amewo le azã yawo dzi. Wònyena vɔsasa abe vɔsasa na wo. Abe saɖaka abe nane tɔtɔ. Wotsɔ ɖɔli ta alo wotsɔ ƒle ta. Woadzudzɔ woa woa woadzudzɔ enye hlɔ̃dodo ye nyemexɔ se be Mawu akpɔ woa zikpui be woƒe tameɖoɖo vɔ̃ɖi mawo le azã ya dzi nate ŋuti ava eme na wo be woayi ɖe woabe ta ɖɔli ge kple ɖevi aɖe ƒe tsɔme loo. alo kpe ɖevi aɖe ƒe yaya o. Mawu aƒo wo kple eƒe ameƒotsi ta. Menyo be woawɔ o. Ne ebe yeana nua ma, nɛ kple dzi faa. Mègatsɔ nua yi ɖe hunɔ aɖe gbɔ, nuwɔtɔ aɖe gbɔ, woaka nu ɖe edzi ne wòanye vɔsa hafi nàbe yeava kɔ ɖo ɖe ame aɖe ƒe vi alo ame aɖe ƒe aƒe ŋuti o. Mawu mada asi ɖe edzi o. Anye fiƒode na wò boŋ. Akpe. Kɔ magblɔ be Joyeux Noël. Joyeux Noël, madame. Pastor Frank Agbi Awume, meɖe kuku míaƒo nya te. Nya ke nye nya yi le asiwò nàkɔ na todzinɔlawo. Eya koe nye be míade dzesi be Christmas alo Noël, Yesu Kristo dzigbea, enye ɖeɖe ŋkeke na mí amegbetɔwo be míavo tso nu ɖe sia ɖe me. Ne míagatsɔ mía ɖokuiwo agatsɔ va de etrɔ aɖe te, gbɔgbɔ aɖe te kple bubuawo katã la, kema ɖeɖekpɔkpɔ ya mekpɔ tu mí o. Ale be ne míexɔe se be to vovo na Kristo, ɖeɖekpɔmɔnu aɖe gale mí amegbetɔwo si eye le susu ya ƒomevi le mía dometɔ aɖe me la, mexɔ se be ekema eka aʋatso eye nu sugbɔ li ɖe ta. Míabia Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ na ame sia ame be Kristo ƒe dzigbezã yi ɖu mí lea ɖe wòanye ɖeɖekpɔkpɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe be Kristo ƒo ta na nu sia nu. Míatsɔ mía ɖokuiwo tsɔ na Kristo koa, nu sia nu ava eme na mí abe le míedi ene. Amen. Ke pastor magblɔ be Kristo dzigbezã nyuie na wòe. Ee, na wò hã. Edzo. Pastor Atiogbe Gedeon, meɖe kuku míaƒo nya ta. Mele do Joyeux Noël na ame sia ame. TV7 be nukpɔlawo katã Joyeux Noël na mi. Kristo dzidzi ƒe azã, azã nyui si be leke mi gblɔea, kekeli Yesu Kristo tsɔ va. Ta míawo katã ɖevi, sɔhɛ, ame tsitsi, míawo katã mía atrɔ ɖe Kristo Yesu ŋuti. Azã nyuitɔ kekeake ke míaɖua ye nye bena míatrɔ ɖe Yesu Kristo ŋuti. Míaxɔ edzi se abe Aƒetɔ kple Ɖela ene. Elabe taɖodzinu ma ta be va ɖo. Ne míwɔe nenema, adzɔ dzi nɛ. Eye ne ŋkeke ɖe va ɖoa, ela xɔ mí atuu ɖe fiaɖuƒe mavɔa me. Mawu neyra ame sia ame. Enyo. Pastor Gedeon Atiogbe, Merry Christmas. Merry Christmas to you. TV7 nukpɔlawo, aƒenɔwo kple aƒetɔwo, míeda akpe ne míaƒe ekplɔlawo abe ale yi wova kɔ kekeli kɔ da ɖe egbe ƒe ŋkekea dzi na mí ene. Koa míagblɔ be Yesu dzigbezã nyui ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Míaɖo ŋku Yesu dzi le nuwo katã me abe ale yi míaƒe kplɔlawo wogblɔ na mí ene. Le nuwo katã mea, míanya be kekelia, ame aɖeke meɖina kaɖigbe dana ɖe kaɖitsi te o. Wodanɛ ɖe kaɖitsi dzi be wòaklẽ ame sia ame nakpɔ. Eya ta Yesu anye kekeli na xexea me katã. Nye ame xɔtɔ nya, wò ya ɖe, fi ka nèle nɛ? Wɔ tiatia nyuitɔ. Akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Bye bye. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, Écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92.